Лу делча хаза хуьлу ша кепара. Иштта. Доккха ду алахь кхузахь. Иштта схьахьуш вай. Иштта. А? Муха? Боли? Але хьо мел лекха ву гайта ас кхарна. Иштта дехьа Ӏин ду. Хьуьлла. Алу, чуьра Ӏадохуш шовда ду. Ислам! Ма ледара вац хьо, ва? Ӏовожам ца кхоьру? Абсолютно. Аллаху акбар. И хьуьллахчуьра Ӏинчуьра. Иштта лом боххе хьала а долуш. ХӀун эгна дара? Ала, ала. Дехьа-сехьа ши лом ду-кх, ши борз. Машааллах. Гайта, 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 муха гайтара, ала.